Закрыть документ. В любом случае. Ара, нас, агәаанагарақәа хазуп, дасу ргәаанагарақәа шәом, пату еиқәҵаны, ҳаизыӡырҩны, ԥсуала аизара мҩаԥаҳгарц абри азаҳәара ҟасҵоит. Уи шалҵуа агәра згоит. Бзиара Анцәа ишәықәиҵааит. Сара садгылаӡам џьоукы-џьоукы ирҳәо, аурыс ида акымзарак ҳзыҟаҵаӡом ҳәа. Иашаӡам уи. Ҳара ҳаҩны ҳамыхьчар, аӡәымзарак аӡәгьы ҳа ҳзаҳан ихьчаӡом. Иаҳхьчар, иҳадгылогьы ҟалоит. Нхыҵ Кавказ, Урыстәылоума, анахьоума, арахьоума, иҳадгыло рацәаҩхоит. Ҳара ҳҽазыҟаҳҵар, аурысқәагьы иҳадгылоит. Ана ақырҭцәа атехнологиа рырҭ, атанкқәа рырҭ, аформа ҿыц рырҭ, зегь рыла еиқәшәоуп, аха агәы изгәыз иаанхоит. Уи аибашьра аганахьала ақырҭцәа ртәы ҳдыруеит, ҳахысхьеит. Шьҭа снеиуеит Пицунда азҵаара ашҟа. Пицунда адача азҵаара хәыҷык акәым, аха ирацәаны агәынамӡарақәа цәырнагеит. Иззакәи? Иззакәу убри ауп, анкьа иҟаз, Владислав Арӡынба иаан аиқәшаҳаҭра иҟаз, убри адача, адгьыл, иара адача лымкаала аԥсуа жәлар иртәуп иахьа уажәраанӡа. Абарҭ ахыбрақәа зегьы аԥсуа жәлар иаҳтәуп. Аха аурыс аҳәынҭқар иаҳҭеит, ухы иархәа, ихынӡаулшо, мап ацәаҳкӡом, избан акәзар, ҳара иаҳҭахуп ҳҩыза аҳәынҭқар, Урыстәыла дуӡӡа аҳәынҭқар аиҳабы абра дааины иԥсы ишьарц. Аха ҿыц аиқәшаҳаҭра иаԥшьыргаз абажәы иаанаго, абарҭ ахыбрақәа аԥсуа ҳәынҭқар, аԥсуа жәлар ирымхны урыс ҳәынҭқар рыҭароуп. Убри сара исҭахӡам. Аслан Бжьаниа абас Общественная палата саԥхьа, иара иаԥхьа са стәан, ҳаицәажәон, иаартны сгәаанагара иасҳәеит. Апату еиқәҵаны ацәажәара аҭахуп. Уара ишухәҭамыз уиацәажәеит убра. Общественная палатаҟны ишухәҭамыз, ушықәс ишаҵанамкуаз. Уи шәара шәгәаанагароуп, уи шәара шәгәаанагароуп. Ҳаҭыр зқәу. Ус умцәажәар. Мамоу, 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 мамоу. Сара уи сара исыдскылаӡом. Шәгәы иалоуп, еилыскаауеит, аха сара ара сыбжьара аҭахӡам. Са схала дыстәӡам. Мамоу, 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 мамоу. Саҭашәымҵан. Бондоума ишәыхьӡу? Бондо. Ҳаҭыр зқәу. Сара сыбжьара ара иаҭахӡам. Сара шәара шәеиԥш аиҳабацәа сымоуп. Аиҳабацәа сымоуп. Ибзиаӡаны ижәдыруа сеиҳабацәа. Аԥсны афырхацәагьы ауп, иааԥсазгьы ауп, ашьа казҭәазгьы ауп. Сара аԥхьаӡа, аԥхьаӡа. Ашьа казҭәаз, уи иԥсадгьыл азы икеиҭәеит, аиакәым аҳәаразы акәӡам изкеиҭәаз. Мамоу, аиакәым са исымҳәаӡеит. Сара убас сааӡоуп, ҳаҭыр зқәу Бондо. Сара сгәы иҭоу иаартны ауаҩԥсы иасҳәоит. Уи шәхала шәантәоу еибышәҳәа. Ааи. Шәхала. Усоуп сара сзааӡо. Уи иашамзар, сиашам. Аха сара убас сааӡоуп, сеиҳабацәа убас срааӡеит. Аӡәы игәамԥхозар, ну, сара саҭамыз, иаҳа ирԥшӡаны, ирхааны ацәажәара аҭахызар, иауеит. Аха сара Гарвард самылгаӡеит, Кембридж самылгаӡеит. Сара абра Аԥсны сааӡеит, Гәдоуҭа ақалақь, аибашьра аамышьҭахь, абас ҳауп ҳара, абас ҳауп. Аха Пицунда азҵаара, абри иркәымпылу ҳаҟәыҵп. Сара абжәы Общественная палата шәызлацәажәоз, вообще салацәажәаргьы сҭахӡамызт, аха убра апрезидент Аԥсны Ахада идызгалеи сара ақьаад убра ианысҵеит. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахада, иҟалозар, абри Пицунда азҵаара хәыҷык инаскьаганы, избан акәзар, агәынамӡарақәа уи Адгәыр Арӡынба имҳәаргьы, шәа ишәаҳауеит ауаа ирҳәо. Ҳагәҭасп, аамҭа цәгьа ҳҭагылоуп. Ҳаизызго зҵаарақәа ҳазхәыцп, ҳаидгылап. Амобилизациа ҳазхәыцп. Убриоуп ақьаад иану. Абра Елыр алԥха ҳамазаап, аибашьра ныҟаз Қырҭтәылантә иҳаибашьуаз ауаҩы аполитикцәа ааидкыланы, иара Аԥсны Ахада ицхырааҩ Сақаниа ижәлоуп, иааидкыланы ауаа ааигеит, уигьы маӡала. Иҳамбахьоу аҩыза ахҭысқәа, аибашьра ашьҭахь аԥсуаа зегьы зынӡырҵоз Шенгелиа Пицунда дыртәын абанкетқәа изыҟаҳамҵоз. Даазгада убри? Сыздырӡом, аха дшыҟаз здыруеит. Сара ари даазгаз здыруам. Саргьы ихьӡ иаартны исҳәо шәаргьы ишәҳәо. Издырӡомзар иуасҳәап. Акы заҵәык макьана уара умнение, уззааиша, уззааиуа уажәа абри ҳарҳәа, ҳара политикала, ныли, бжьани амхи иаҭари иатәи ҳа ҳаздырӡом. Ҳара уи азы ҳану, ҳаҳәшьа изы ҳаргьы ҳназыӡеит, уззааз умнение ҳаҳә, нас инагӡаны угәы иҭоу ҳаҳә, нас. Иахьа Апицунда адача азҵаара са сыдагьы ԥаҭҩык ирҳәахьеит. Сара садгылаӡам абри азҵаара абас аӡбышьа. Убри сомнениоуп. Уажәраанӡа иҳамаз абри иҳақәҵан ҳҭакны, ар ргылан абазақәа ҟаҵаны абри ахь Кәадыртә еиха шәхамлахьеи уара, сакьан шәымцахьеи, иааҳакәыршан аурыс ҳихьчозар, уахьынтә имаауагь ҳамамзар, зауадк ҳа ҳазгыламзар, инеилакгьы џьара акы, аԥсуаа ирыхәо зауадк џьара ма ҵәымӷк ҭрыжьуа, ма џьарак ҭрыжьуа иҟазҭгьы, уи акы уҳәап, аха зегь уахьынтәи аауеит, уи иқьышә ҳалҭасын, ҳара ҳлеидгылон абри аграница ихьчаны, аргьы еиҿкааны, иҳажәлогь ҳаиааиуа, иаргьы ҳаиааиуа ҳзыҟалома? Уи аурыс ида ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа аҳәара иашаӡам. Изымхьчеит ҳәа ҳакәым, ихала аурыс иахьа илшаӡом ахьчара. Ажәлар зегьы идгылоуп, ажәлар дрышьҭоуп. Ҳара ҳхала мацара адамыр акаба. Адамыр. Аиеи, абри ҳхала ҳҳәоит уара. Убра шәанеицәажәоз, шәеицәажәараҿ ҳара зегь реиҳа ҳазыԥшын, нас уаргьы уқәрагь дуун уааӡам, уҷкәыноуп. Убра шәеицәажәара шәхеидкылан, ишәыгу шәыбзоу еибышәҳәеит ҳәа иаашәыкәыршаны аиҳабцәа зегь ҳзықәгәыӷуа, Аԥсны аӡәыр ҳрықәгәыӷуазаргьы аашәыкәыршаны итәаны раԥхьа уцәажәара убри иашамкәа уалагеит ушьаҿа. Уара уполитикуп, аполитика уаҿыми? Са сгәаанагароуп иуасҳәо. Убри сгәы иалан, иахьа иуасҳәоит. Уара изызҳауа ҷкәыноуп. Уара абри адгьыл, адгьыл, адгьыл изыӡбо ыҟоуп, уантәи аоппозициа аҟынтәи адепутатцәа ыҟоуп. Уи ирыӡбап, абри иҟьо ирҳаман ҳақәуп, ибзиаӡам. Ахәыҷқәа акордонқәа кны, ибри иашаны иҟаҳҵоит ҳәа уҳәар, са сақәшаҳаҭӡам. Ури уара угәаанагара умҳәеи, саргьы гәаанагарак сымоуп, исҳәарц азин сымоума? Азин еилаҳҵода, еилаҳхуада? Мамоу, мамоу, ҳа зегьы аӡәҳәоуп, акы иҭаҳаршәны ҳаицәажәалароуп. Уара иулшозар, Аслан иҿы, Бжьан иҿы унакылсны уидтәалан, џьара программак умазар, шәеицәажәан, иазхоит ушьҭа абри ҳазегь ҳазҿыз иаҳхарақәоу ауп, саргьы акы зегь реиҳа иаҳхарақәа рацәоуп ҳаргьы, аха шәаҟәыҵроуп ушьҭа, иузымҳаи аполитика уҿы уаами, аиҳабцәагь маҷ урызхәыцны, ҽаҿак ҟауҵар, ажәлар удгылар, ажәлар алхрақәа ауп убысҟан иудгыло. Егьыс абри шәакәшо, иацы сахәаԥшуан, аҳәса тәаны иҵәыуо, ҳадгьыл рҭит, ҳадгьыл рҭит. Иа, убранӡа инашәымган. Адам, уи авопрос сара иусҭоит, хорошо, уи узы. Сара азҵаара шәысҭар ҟалома? Сейчас, неправильно сейчас кто-то говорит. Неправильно, неправильно. Иашаӡам уазхәыцуеит, Адам, сейчас. Апрезидент ҳажәлар далырхӡом Аԥсны зқьуа. Хаџьымба иоума, Багаԥшьаангьы абри цон уара. Абри Аԥсны иҭит ада акгьы ааӡамызт. Абри ҳаҟәыҵроуп уара. Иашоуп. Сажәа рацәахазар ҳәа сшәоит, аха сгәы иҵхо рацәаны иҟоуп азын ишәасҳәар сҭахуп, гәаартыла ҳаицәажәозар, гәаартыла ирасҳәо. Ҳхы зақәаҳҵеи? Шьала иаҳкуа абас ҳаԥсадгьыл? Ҳшьала икуа абани иҟаҳҵаз ҳбираҟ, ҳафлаг? Абарҭ ажәақәа рҵакы хәыҷы-хәыҷла иаҳа ихьшәахо иалагеит, избан акәзар, ирлас-ырласны ҳхы иаҳархәо ҳалагеит. Зачем я воевал? За что я воевал? За что я там голову сложил? Зачем мой сын там погиб и так далее, и так далее. Уи аҳәара азинс исымоуп, аха иахьа уажәраанӡа исымҳәаӡац. Ус анакәха, иҳамҳәап абри хәыҷык иҳачҳап, иауҳажьып аӷәра ишәыркызар апрезидент иакәзар, дызқәтәоу аҽыҩ, дахьынӡананаго ҳбап, ибааԥсхарып ҳәа сгәы иаанагом, избан акәзар, абри Аԥсны иқәынхоз зегьы-зегьы абжьы ирҭазар, апарламент аҿы итәоу ирызнеигазар азҵаара, ииашоуп рҳәазар. Ус анакәха, нас абригьы ҵак дук амазар акәхап. Абри ҳазиҭон, ҳҽаҿаҳшьаауеит ҳҳәар, убри аурыс ҳазҽымшәо ҳәа иҟоугьы хәыҷык ҳаиршәаргьы ҳалшоит. Аԥсуаа зны-зынла абас хәыҷык ианымыцхәаҳклак ҳхгьы акы анақәшәақәогьы ыҟоуп. Саҭамыз сажәа рацәазаргьы, аха имыцхәаҳамтәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аныкла ҳасабала, андукла ҳасабала ишәасҳәоит, абриаҟара арӷыӷкра аҭахымкәа. Иахьа абри адача Аԥсны ажәлар иаҳтәуп, аҳәынҭқарра амал, ҳара иаҳмалоуп. Это абхазская собственность. Вот это новое соглашение, которое подписали и отдали на ратификацию, оно означает, что это здание уже в собственности не Абхазии, а России. А земля остаётся за нами. Сыгәы иалсыз, дырбанызаалак, аӡәы аҽԥныҳәа симҭааит, сара Скәыцниаԥҳауп, Аҭара ҳаҩны, сашьа иҩны аибашьра иҭанарцәын, иҩнало аӡәыр дыббозар ҳәагьы сазҵаауа иҟоуп. Аслан Кәыҵниа ҳәа аколиаска иақәтәаз сашьа иԥа иакәын, Руслан Кәыҵниа ҳәа иҭахазгьы сашьа иакәын, Габрушьа Кәыҵниа ҳәа иҟазгьы ахәра ӷәӷәа иоун, ашьҭахьы дажәызаргь дыԥсит, аха аибашьра аганахь Роберт Кәарҷиагьы Аԥсны раԥхьатәи афырхаҵа саҳәшьа еиҳабы лԥа иакәын. Зегь раҳа, сара салымԥсаазаргьы, убри аибашьрагь ҳара ҳҭоурых алоуп, ҳаргьы иҳалшоз ала ҳалахәуп. Ҳара иахьатәи амш шәааира ҽакала ҳазыԥшын, ҳара Аслан Гьаргь-иԥа иҟны ҳнеиуан, иа, Аслан Гьаргь-иԥа, амза 27 рзыҳәан, 39 шықәса ахыҵра ақыҭа жәлар адгалан аныҳәа азгәаҳҭар сҭахуп, ишԥаҟаҳҵо анаҳҳәа, 27 баҟәыҵ, 28-ахь ииагеит. Убри ҳара даҽакала иазгәаҳҭарц, ҳажәлар рҭоурых зегьы абра Ҷлоуаа роуп, сара Ҷлоу сықәнагалеит, аха сара саԥхьаҟагьы изызҳауа Ҷлоуаа рами, даараӡа сгәы иалсит иҳамоу аханҭаҩынҭарақәа. Шәгәы иалымсын, шәыргылан сахьцәажәо, аха ҳара Очамчыра апрезидент даауеит анырҳәа, ҳгәырӷьан ҳцеит, уи акәым, даҽаӡә даазаргь ҳара иаҳқәашьуп, ҳа ҳшааӡо ала апрезидент иԥылара пату ақәҳҵон. Жәахатәи ҳаицәажәараҟынгьы расҳәеит. Апрезидент дықәгылан, илшоз ала ажәа ҟаиҵеит. Иара дыбжьаниами? Ҵаҟа даҽа ҷкәынак Ахра ҳәа абжьаниа дҳамоуп, уи сара Аслан ҳәа зыӡбахә сҳәоз класск аҿы идтәалаз ахәыҷы иоуп. Дгылан, иуҳәаз иашам, абри шәижьоит, иҳәеит ажәлар зегьы ишраҳауаз. Абри иаанагои, абааԥсы? Шәаргьы шәааины, сара сукәыхшоуп. Аԥхьа аизҳара угәы иҭазар, шәалырхырц шәгәы иҭазар, шәеиҭанҳадгыло шәамырԥхашьарц азыҳәан, иҟоу ирԥшӡаны аус ишәыруа, убри даниаслак ашьҭахь иааиуагьы ирԥшӡаны аус жәурц. Иаарласны абри ателефон зегь ҳнарбоит, снеиуеит уара узыҳәан, снеиуеит ҳәа нҵаны, даара иԥхашьараны ихьит. Ҩ-сааҭк ҳтәаны ҳцәажәоит, Пицундоуп ҳазлацәажәо. Пицунда мацара анҳауала ҳара ицинатәны акәуп уаҳа ҳахьҳәо, ҳабџьарқәа еизганы, ҳбаталионқәа еизганы абра итәоуп иахьӡа. Шаҟа минуҭ рыла уаҩ иҽеизигар доуи аԥсуа иахьа абџьар кны ицо? Города ари аибашьра иаҳхаҳгаз аҩыза акәу џьаҳшьоит, атанкқәа, автоматқәа, урҭ акгьы иаԥсаӡам иахьатәи аибашьра. Агорода массовое население ҳәа нас иахьынхо шаҟа бомбоубежище ҳамоу, шаҟа инаганы афатә аӡы абџьар ахә шәҭаҳҵахьеи, ҳаграницахь ҳцаны ҳаблиндажқәа, ҳабџьар ҳахьеиҿкаау шаҟа гәаҳҭахьеи. Фымыз абри аибашьра иалагеижьҭеи, нас сара абра аветеранцәа рфонд иоуа жәдыруеит, нас убра са хәыҷык аус садызулон. Ҳара аветеранцәа ҳмнениагьы акы аҵанакуеит иахьа ҳәа сгәы иаанагоит, хәыҷык ҳгәабзиарақәа уашәшәыразаргьы. Пицунда, Аибга, или неважно, какие там проблемы, об этом сейчас сегодня это не актуальный вопрос. Сегодняшний день ҳара абра итәоу ҳаизҵаалароуп, ҳазлахиои, адронқәа злаанаҳкылои, уи азыҳәан аусқәа еиҿкаау. Уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь, унашьҭахь, абри Пицунда азҵаара цәырыргар апарламент аҿы иҳаԥсыхәои? Азҵаара шәысҭар сҭахуп шәара. Абра адепутат дҳамоуп, ҳиазҵаар ҳҭахуп ҳара. Абри Пицунда вопрос ҳаилыркаан иҳауҳәар ҳҭахуп, азин ишәҭозар. Азҵаара исышәҭаз аҭак ҟасҵоит, иахьа абас Ҷлоуаа аҷкәынцәагьы еизганы аизара зымҩаԥумгеи ҳәа азҵаара сышәымҭеи. Иахьа уи азҵаара, иахьынӡаздыруа, аԥсахрақәа алагалара азыҳәан аусмҩаԥқәа амҩаԥгара иаҿуп. Сара иахьынӡаздыруа. Иара убри азҵаара ахықәкы, абри абас ада уаҳа аԥсахра аиуран иаҟаӡам ҳәа, абри ма ишәыдышәкыл, ма ишәыдшәымкылан ҳәа ианаҳзаалак, убысҟан сыуаажәлар салызхыз, ара Ҷлоу мацара акәӡам, ара Мықә, Ҭхьына, Отаԥаа зегьы, Арадуаа зегьы ааизганы ҳааидтәалан ҳааицәажәоит. Убысҟан иааҳҵоит. Егьыс иахьа адепутатцәа ртәы ҳҳәозар, иахьа ажәлар иалырхыз, ҳҿа рацәоуп ҳәа зҳәо акырӡа даараӡа ирацәоуп, абра Ерик Сагатель-иԥа дсыдтәалоуп. Аиеи, ҳҿа рацәоуп ҳазегь. ҳазегь аиҳабацәа бзиақәагь уаҵәҟьа иоуп. Зыԥсадгьыл зҭиуа иахьа депутатк са дсыздырӡом. Ҳара ҳҭоурых аҿы аҳәынҭқаргьы даҳмоуӡац зыԥсадгьыл зҭиуа, са ихасҵарангьы сааӡам, аԥсуаа жәлар зыԥсадгьыл зҭиуа аҳәынҭқар далырхуеит ҳәа са уи аҩыза агәаанагара ахаан исмоуӡац, исоурансгьы сааӡам. Ари иахьатәи амш акәым, уаҵәтәи амшгьы усоуп са сшазхәыцуа. Иахьа ҳаицәажәашьа, ҳаиԥылашьа хәыҷык иманшәаламхазар ҟалап, иԥшӡамхар угәы иалымсын. Аимада иҿагахьоу ауп ара аиаша дахьцәырӡуа. Аԥсуаа ианакәызаалак. Абра сара салагар сҭахуп Бонда ицәажәара аҟынтәи. Абригь ахы иҿымҟьеит, уара, абри игәамԥхаз уара иуҳәаз акәӡам. Уара жәытәи ирҳәошәа ҳахьа аизараҿы абырг данцәажәа, аҽыҩҳәа алабашьа наирс ивара игылаз ишьапы аԥса ҩалашьшь ицеит, аха абырг иажәа далгаанӡа егьи егьимҳәаӡеит. Даара ихалыфгәышьеит. Абри игәамԥхаз убриоуп, абра итәоугьы згәамԥхаз рацәаҩуп, саргьы аӡәы ҳәа исгәамԥхаӡеит. Деиҳабуп, дпрезидентуп, диаша диашам, иажәа далгандаз, нас уара ажәа уҳәандаз ҳәа. Абри ииҳәазгьы иаанаго убриоуп, абрагь агәынамӡара змақәоу. Аус бзиа зуааит, ажәлар рыцхраап, адепутатцәа уцын уааит. Ҳара уи ҳгәакалан акәӡам изаҳҳәо. Нас уи исҳәозгьы, уигьы нас уара уҷкәыноуп, нас ус аицәажәара аҭахымызт, аиҳабацәа Аԥсны зегьы иртәаны ҳәа са уи ауп изысҳәо. Аха арагьы ацәажәара цәгьоуп уажә уара уахьаҿу. Угәагҭаны ҽак уҳәо, это тоже тяжело. Ты понимаешь? Ари Пицунда иахырҟьаны иара дықәгатәуп. Ҳа ҳгәы иҭоу абри ауп. Мамо. Мамо, абри ауп иҭоу. Ты понимаешь? Уи сара уи игәы иҭоу. Иааҳакәыршаны рхаԥыц хкы аибашьра ацара иаҿуп. Ҳара Пицунда адгьыл раҳҭома, ираҳамҭома ҳәаны ҳара Ҷлоу абикәын даҳҭахӡам. Ҳара аполитика ҳҭахӡам. Аполитика иалацәажәауа уа Аҟәа иҟоуп, аиҳабыра ыҟоуп, апрезидент ыҟоуп, апарламент ыҟоуп, дара ирыӡбоит. Ҳара Ҷлоу ақыҭа иаҳӡбаша убри ауп, уаҵәы Егры, амна ацҳа иқәсны абрахь иааиуа, убырҭ ҳара убырҭ ҳарҿагыланы ҳашԥарҿагылари ҳәа, иҳабџьарузеи, ҳаҷкәынцәа иҭахаз ауп, аха рхы зқәырҵаз, иаанхазгьы абас еиԥш мцы иахьатәи абри ҳаԥсҭазаара, уаха уаҩ игәы ҭынчны дыцәар дыҟаӡам. Ҳара адгьыл, Пицунда адгьыл ҳәа наркит. Убри азҵаара зынӡаск абыржә иахьатәи ҳаамҭаҟны иаҭахӡам ҳәа сгәы иаанагоит сара. Избан акәзар, убри аҩыза ашәарҭара бааԥс ҳҭагылоуп, ҳара ашәарҭа ӷәӷәа ҳахаагахьеит, ҳхәыҷқәа ҭахеит, анышә иаҳҭеит. Ҳара ари уажә иҳаргьежьыртә еиԥш аамҭа ҳамаӡам, избан акәзар, ҳара иаҽа хықәкык ҳамазароуп, ҳара уаҵәы иҟало ҳԥеиԥшу ҳаздырӡом. Уажәеиԥш аурыс ацхыраара анҳаимҭозгьы ара урҭ рҭыԥқәа ыҟан. Даара абыржәы убри аҭыӡшәа ҳәатәуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Аныкыла ҳасабала аибашьра иаргәамҵхьоу аӡә лыҳасабала абас еиԥш аԥсуаа реиҿагылара сақәшаҳаҭӡам сара.